Уруй! Уруй! Студентов, выпускников, поздравляю всех нас со 125-летием Максима Кировича Амосова. Дорогие земляки, поздравляю вас с 125-летней годовщиной Максима Кировича Амосова, моего дедушки, потрясающего, замечательного человека, который за свою короткую жизнь, он прожил всего 41 год. Он успел так много сделать и для родной Якутии, и для Казахстана, и для Киргизии. Оставил яркий след во всех трех республиках. И я хочу пожелать, чтобы вы помнили о нем. Я, во-первых, благодарен, что вы помните. И хочу пожелать, чтобы вы продолжали, и чтобы вы не забывали, сколько сил, любви, таланта, своей харизмы Максим Кирович положил и его соратники на то, чтобы Якутия развивалась. И поэтому теперь от вас, дорогие современники, зависит, какой будет Якутия. Поэтому держитесь этого запала, того, чтобы Якутия шла вперед. Я желаю благословений Божьих родной Якутии, благословений Божьих вам, дорогие земляки. Слава Богу! Бүгүн биһиги саха норуотун биир чаҕылхай уола Максим Кирович Амосов 125 сыла сылыгар аналлаах уонна автономияны ылбыппыт 100 сылыгар аналлаах торжественнай мероприятие кэлэммин кытта сылдьабын. Бу биһиги Максим Кирович Амосовы кытары саха норуотун киһи холбуу тутан этиэн сөп. Бу сүрдээх элбэҕи оҥорбут, өссө да оҥоруо тутуо хааллаҕа. Эдэр сааһыгар репрессия түбэспэтэх буоллар, хайдах курдук өссө элбэҕи оҥоруохтара, тутуохтара эбитэ буолла. Уопсайынан, ол кэмнэргэ мин билигин хайдара тэннээн көрөөрү көрүөхпүн баҕарабын. Холобур, кинилэр хаастарыгар бу сүүрбэ түөртээх, 25-тээх эдэр дьон хайдах курдук сүрдээҕин туруорсан Союзка тиийэн, дьэ бу Саха Республиката бэйэтэ автономия ылыахтаах диэн кэпсэтиһэннэр ылыы дьэ бу сүрдээх улахан хорсун быһыы уонна биһиги саха норуотугар биир аллаха улахан ситиһиини ситиһиибит буолар. Онон биһиги ханнык да түгэҥҥэ бэйэбит чаҕылхай уолаттарбытын тан биирдэстэрэ бу Максим Кирович Амосов кинини кытары билиҥҥи олохпутун сибээстээн уонна кини оҥорбут үтүөтүн кини оҥорбут бу биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр автономияны ылыыга кытта үлэлэспит үлэтин барытын сыаналаан бүгүн манна кэлэннэр дьоннор мустан кини аатыгар сүгүрүйэн ааһыахтара. Ааһыахтара, элбэҕи ахтыахтара, кэпсэтиэхтэрэ. Онон Максим Кирович Аммосов үтүө аата үйэлэргэ өлбөөдүйүө суоҕа. Куруутун саха норуота баарын тоҕоро ааттана туруо диэммин бүк эрэнэбин. Мин Иванов Виктор Григорьевич Ньурба улууһун Маалкай бөһүөлэгиттэн сылдьабын. Бу юбилейдаах 100 сыллаах автономия төрүттэммитэ түмүктүүр киэһэлэригэр триумф уораҕайыгар буоларыгар кэлэммин туох ханнык мероприятие буоларын көрө истэ кэлэ сылдьабын. Так, бу биһиги оҕо эрдэхпититтэн Улуу революционердар биһиги республикабытын төрүттээбиттэрин историяттан ааҕан билэн уонна мин биир дойдулаахтарым Михаил Мегежецкай, Степан Васильев бу Ойуунускайдааҕы Аммосовтааҕы кытта Бараховтааҕы кытта биир кэмҥэ бу манна Якутскайга үөрэнэн, үлэлээн бу сэбиэскэй былааһы олохтооһуҥҥа активнайдык кыттыбыттара. Ону көрө-истэ бу биһиги 100 сыллаах юбилейбытыгар Сахабыт Республиката сайдыытын көрдөрөр быыстапкалары көрөммүн сэргээтим уонна билигин даҕаны биһиги дьоннорбут үтүө ааттара умнуллубакка үйэ-саас тухары үүнэр көлүөнэҕэ премьер буола турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Бүгүн Тирии муораҕайыгар Улуу Максиммыт 125 сыллаах улахан өрөгөйдөөх тэрээһинэ буолла. Бу тэрээһин үрдээх чаҕылхай бэккэ тэриллэн барда. Урукку биһини кыайыы кыната хомсомуол хаҥааҕы партия хаҥанааҕы кэм оҕолору кынаттан таарыйбыт кэмэ буолан биһи үрдээх үчүгэйдик истэн билэн маннык түгэннэр бааллар этэ диэн туохтуубут кыдьык чаҕылхай кэм этэ диэммит уонна түгэнинэн туһанан этиэм этэ бу намнар уосуна маладьыастаргыт бу холо Максим Аммосов юбилейдара олох кэмиттэн кэмигэр баран иһэллэр уонна хаам өйдүк тэрээһиннээхтэр ол курдук холо мин Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх кыйбыытынан Исидор Барахов киниэхэ эмиэ маннык чаҕылхай тэрээһиннэр Максим Аммосов курдук тэҥинэн тэрээһиннэр баран иһэллэрэ буолла диэн баҕа санаалаахпын. Мин бүгүҥҥү тэрээһини Максим Кирович Аммосовка анаммыт улахан тэрээһини олус долгуйа көрдүм. Бу маннык тэрээһин диэн бу республикаҕа улахан суолталаах диэн саныыбын. Уонна биһиги бу Максим Кирович Аммосов, Ойуунускай, Барахов буоланнар хаһыы да буолан бу республиканы тэрийбиттэри улаханнык суолталанан суолталаах дии саныыбыт. Бу маннык телевизионнай көрдөрүү наһаа астык буолла. Мин үөрдүм, кэлбиппиттэн дьоллоохпун дии саныыбын. Биһиги киэн туттар уолбут Максим Кирович Аммосов чаҕылхай Максим. Олоҕун кини үлэтин хамнаһын манна толору көрдөрдүлэр дии саныыбын. Онон кинилэргэ бу көрдөрбүт тэрийээччилэргэ улахан махтал буоллун. Максим Кирович Аммосов бу чаҕылхай Максим кини үлэтэ-хамнаһа олоҕо бу билиҥҥи саха хас биирдии киһитигэр олус чугас уонна киэн туттар киһи буоллаҕа дии. Бу автономия бу 100 сылын бэлиэтиир кэмҥэ мин маннык этиэхпин баҕарабын. Биһиги нэһилиэкпит Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгин Арҕас бөһүөлэгэр бу Максим Кирович Аммосов кини олоҕун, кини үлэтин хамнаһын аан маҥнай саҕалартан үрдүк үөрэҕи ылбыт архивист, историк Гуляев Василий Николаевич туһунан этиэх баҕарабын. Кини бу Москватааҕы бу архивный институкка үөрэнэ сылдьан бастакы курска бүөн сэттэ сыллаахха установление и укрепление советской власти Якутии диэн ити бэйэтин үлэтин онтон саҕалаабыта. Максим Кириллович Аммосов кини олоҕун туһунан. Бу мантан саҕаламмыта. Василий Николаевич бу Максим Кириллович Аммосов буолууччулаах киһибит кини олоҕун чинчийэн бу төрдөнтөн тахха сыл устата аҥардас бу Максим Кириллович Аммосов олоҕун чинчийэн бу сахаларга бэйэтин бу ким даҕаны арыйа илик, билэ илик ыстатыйаларын кини архыыптан хасыһан үлэлээбитэ бу олус суолталаах дьаһаныыбын. Онон бу күҥҥэ биһиги Кэбээйи улууһа киэн туттабыт. Бу Василий Николаевич Гуляев курдук киһибитинэн. Кини билигин баара буоллар бүгүн ахсынньы 22 күнүгэр 89 сааһын туолуохтаах этэ Гуляев Василий Николаевич. Уонна бу олус ситимнээх дьаһаныыбыт Максим Кириллович Аммосов бүгүн төрөөбүтэ 125 сааһа, онтон биир баһылайбыт бүгүн 89 сааһа. Төрөөбүт күннэрэ кинилэр биир төрөөбүт күннээхтэр. Онно хайдах эрэ ити хайдах эрэ ситимнэһэр дьаһаныыбыт. Уонна онтон бу Василий Николаевич үлэлээбит үлэтэ бу өссө даҕаны кини чинчийбит ыстатыйалара, архыыптан ылбыт материаллара өссө даҕаны үөртиллиэ дьаһаныыбыт дириҥник. Онон биир эрэллээхпит. Уонна бүгүҥҥү бу тэрээһинтэн сүрдээҕин астынныбыт, үөрдүбүт. Уонна онтон Чаҕылхай Максим чаҕылхай курдук. Кини олоҕун биһиги сахалар хас биирдии киһи бэйэбитигэр олохпутугар туһаныахпытын наада. Бу баара-суоҕа сүбэ түөрт саастаах уол Максим Кириллович Аммосов бу маннык уһулуччу өйдөөн бу Платон Алексеевич Ойуунускайдыын бииргэ холбоһон да бу манна автономияны халыйыы диэн сүрдээх дьыала буолар. Кини баара-суоҕа 28 сааһыгар бу сириттэн барбыта. Онон ити кылгас чаҕылхай олоҕор кини чахчы даҕаны бу олус суолталаах, олус отон билиҥҥи кэмҥэ бу биһиэхэ саха иһин бары бүттүүнүгэр отон хаамый киэн туттар киһибит. Онон биһи кини киэн тутуохтаахпыт, кини олоҕунан олоруохтаахпыт, кини эппит бу үлэлэрин өссө салгыы кэнэҕэски чаппытыгар тиэрдиэхтээхпит. Биир ол ытыгыахпыт буолар. Баһы балар тэрээччилэргэ.